Já, klukkan að verða hálf fjögur og ég ætla bara að fara að vinda mér í það að draga úr kötluleiknum okkar góða sem komin á stað á fjörsbókinni og það eina sem að þið lausnundir hafið þurft að gera það að íta á like á Suðurland FM síðan okkar eða ekki þegar búin að því og skrá svo símanúmerið ekkar undir En þetta ótrúlega flottar gjafakörfur frá Kötlu sem innihalda kakó, lyftiduft, flórsykur, púðursykur, dropa, salt, þannig ameríska pönnukökur og vöflumix, glassúr í 5 litum og svo það raspur og kartöflumús sem nú alltaf gott að eiga á fiskinn, svona til dæmis, mánudags fiskurinn góði og kartöflumúsi með. En það fjölmargir búnir að skrá sig í leikinn og ég ætla að draga úr hérna eitt góðan með á. Og að sjá hvað stendur á honum. Og já, þetta kvenmannsnafn. Ég ætla að prófa að hringja og sjá hvort hún svari mér. En það vill svo til að við draugum svo alltaf núna á föstudögum í nóvember. Þannig að það að halda áfram að skrá sig í leikinn og það sjálfsögðu allir áfram með. Halló. Já, góðan og blessaðan daginn. Góðan dag. Hvað segirðu gott í dag? Ég segir bara ágætt, takk fyrir. Það ekki? Jú, jú. Finnst þér gaman að baka? Já, og bara svolítið mikið. Það? Jú, jú. Jæja. Ertu búin að kveikja þau hver ég er? Ég með grun að þetta sé eitthvað samt eitthvað leik. Já. Það finnst að spyrja mig baksturinn, sko. Já, það ekki? Kveikir öllítið af perinu, sælítið henni átnar að syngja frá Suðurland FM. Hvað sæl og plísið? Herru, þú skráður til leiks hjá okkur í gær. Já. Og áttvæntalega eftir að svona koma þér í gírin fyrir jólabaksturinn, ekki? Jó, algjörlega. Ertu duglega að baka svona smákökur og svona fyrir jólin? Æ, ég maður nátt ekkert höst. Er það ekki? Jó, með fyrst að krökkum á heimilinu svona, það svona... Já, nákvæmlega. Ég var að mynda að kíkja inn á síðuna hjá Kötlu í gær og þá tók ég eftir að þeir eru með fullt af uppskriftum og mér að segja leiðbeiningum hvernig maður á að hafa, hvernig maður á að koma sér aðeins öllu saman. Já, ok. En þetta getur eiginlega ekki klikkað. Nei, nákvæmlega. En þú ert fyrstu körfuna sem við erum að gefa á föstudegi hér í nóvember á Suðurland FM, þannig að þér eru velkomið að kíkja til mín og sækja hana. Það æðislega, takk fyrir. Mátt sækina fyrir hálf fimm í dag og þú vilt, annars getur þú svo oftana til mín eftir helgi. Ok, ég reyni bara, þetta æði, takk fyrir. Þú kíkjum bara við. Já, ok, takk. Takk fyrir að taka þátt í leiknum og vera með okkur. Já, takk fyrir mig. Allt fína. Já, Já bless, bless. Já, þá Guðný Lára sem fyrsti vinningshafin hjá okkur í kvöllileiknum og eins og ég segi, þið eru áfram í pottinum sem eru búin að skrá okkur og það að sjálfsögðu hægt að halda áfram að skrá sig inn vegna þess að leikurinn verður inn á netinu hjá okkur núna út nóvember mánuðið að þá getur við draugum á síðasta föstudegi mánuðarins. En þetta skemmtilegt, við ætlum að halda áfram í tónlistinni og... Hér eftir örskamma stund ætlum við að heyra í nýju lagi frá strákunum í september á samt Stefaníu Svavars og lag þá sem heitir Let Me Love You búið njóta mikilla vinsalda.